montrer comment voir le bateau. Donc, d'abord je vais montrer le code pour sauter. Le code je vais montrer, c'est bas, gauche, O, L, R, triangle, rond, X, et voilà, c'est activé. Donc là, je vais vous donner conseil de ne pas prendre des voitures lourdes comme les camions, les embauches, tout ça. Donc c'est désactivé. Non, je vais réactiver ça. Alors, j'en suis camion là. Il faut pas prendre celui-là. Donc je vais faire en fait bas, gauche, O, R, R, triangle, en 10. Et voilà, c'est activé. Sauf qu'on doit sur champ de voiture. À partir de là, votre voiture va être incontrôlable sur la manette. Vous avez le contrôle, mais ça ne fait pas pratique là. Genre, je vais prendre une voiture neuve. Maintenant, ça va devenir une paresse. Regardez, j'arrive pas à contrôler la voiture. Donc, cette encode vous permet de sauter. Donc, voilà. J'espère que je vais réussir. Et voilà, j'ai réussi. Donc, je vais reculer en arrière. Et je vais montrer comment avoir le bateau. D'abord, je vais sortir dehors. On est arrivé dans la deuxième ville. Je vais montrer là où vous pouvez trouver le bateau. C'est ici. Oui, là-bas, on va aller là-bas. Ouais, allons-y. Donc, je vais aller vous prendre le bateau. Désolé, on va aller vite. Accélère, espèce de voiture. Je t'ai renversé, désolé. Oh, désolé.
Il fallait que ça arrive maintenant. Oh. J'ai trop bien. Non, ça ne veut pas. Oh oh. Déjà, je vais m'excuser pour ce temps quand je vous en ai arrivé. Je ne connais pas trop cette ville. Vous allez... Allez. Je crois que... Et voilà. Vous pouvez le voir. Vous pouvez voir là, le bateau. Et voilà. Et voilà. J'espère que cette vidéo vous a plu. Abonnez-vous, likez la vidéo. Et mettez un max de pouces bleus. S'il vous plaît, ça me fait énormément plaisir. A plus. Ciao, ciao. On se retrouve pour une nouvelle vidéo.